Ziang e bang e ti e buai tung nawn hlah uh. Chinmi kan zate nunau khat kan si. Zei e eng e ti e buai tung nawn hlah uh. Hello. Malwa mai rim si ka lo hmuak sal Pu Thawng ka si. Tusun March ni 11, 2025, tlawngkai ni hnih si. Tusun lam kan zoh dingmi thu pawl ahcun a pakhatnak ah ZRA in Puite an that timi thu. A pahnihnak ah Falam khuathar thu. A pathumnak ah Mizoram ah Chin refugee pawl thlah zanen nawn lo ding timi thu. A palinak ah UFC fighter Joshua Van in ziang ruangah Kawlram thantar lawnglawng a hmang. A panganak ah a hlan Philippine tamada Mister Duterte tusun ah Interpol in Manila khuapi ah an kai timi pawl kan zoh ding. Kan thok cih pei. A hmaisa bik ah kan hnu zarh sungah khan Tonzang peng lamzin pakhat ah CNA motor an feh lai ah ZRA pawl in Prita mine an suai ih an hotu pakhat a simi Hualngo ram CDF hotu Pu Puite a thi ti si. Cucu thu a thang zet lawk ih mi hrekkhat in cim seh, a ṭha titu an um. A hrekkhat in va poi ve titu an um. Asinain tuni lamah khan Pu Puite amah video clip a rung lang sal ih, "In that nain ka thi lo," a ti. A dik. An motor rual kha an feh lai ah ZRA pawl in Prita mine an kam ih an phuah. A dik. Cunah ka tel, a ti, a dik. Asinain zianghman in tuahmawh lo, motor tla in tuahmawh lo ih an mine pawl tla kan thianfan thei, tiah tuni lamah video clip ah a rung lang sal. Hi thu hi zoh tikah effect a nei vivo ding a zum um. Tu ahcun CNA, Tonzang CDF le Hualngo ram CDF ti pawl, CNF kuttang ih pawl le ZRA karlak ah boruak a sosang ding ih, kan Lai ṭong in kan rel a si ahcun mu le ar vek an si thlang ding. Tonawknak pohpoh ah thlanmual a si cih ding. Zianghman thurelrem a um lo. An tonawknak pohpoh ah ZRA le CNA an tonawknak pohpoh ah thlanmual a si cih ding. Ih cucu kan duh lo zetmi a si ko nain kan hmaton rero dingmi thil cu a ra si. A poi zet, Chinmi le Chinmi, Chin hnahthlak, Zo hnahthlak veve kan si ih, ziang ruangah, ziang thu ruangah cutin kan cang timi cu kan rel nawn lo ding. Rel a ṭul nawn lo tu vek ah khami kha cu. Ih tu ahcun a that thei hmaisa sa, a kap hmaisa sa khami vanṭha an cang ding ti vek phun ah a ra cang. Mu le ar san ah an thleng ding. Tonzang peng ih CDF le CNA le ZRA karlak ah hmailam ahcun thil duh um lo zet thuthang kan thei vivo ding timi hi a fiang tuk. Cu si ruangah tuihsin thok cu Tonzang peng ah CNA le ZRA cu miphun khat kan si cingin mu le ar vek an cang ding. Mu le ar san ah an thleng ding. An kai aw ding, an that aw ding. An tonawknak pohpoh cu thlanmual a si cih ding. Thu relrem um lo. Khui an tong aw, cutawk hmun kha thlanmual a si cih ding. Hihi kan duh lo zetmi si. Miphun khat headhunter san ah kan kir sal ding so khaw maw? Mah le mah kan that rero ding so khaw? Kan domi Kawl pawl cun cumi kha an lungawi zet ih an zoh rero ding so khaw maw tiah kan ti rero. Curuangah Chinmi hi thu ṭha tein ruat uh kan ti ṭheumi kha khami si. Tu ahcun kan tep thok rero cu a si. Ih Puite le a ho an convoy kan ti, an ralkap kan ti pei cu motor paziat lai ti cu kan thei lo ih an convoy kha ZRA pawl in information an ngah ih Parita Maing an kam ih an ambush cucu a si. Puite in a dik, a confirm. In that tum, Maing khua ih a si nain ka thi lo. Zianghman in tuah maw lo, motor khal a siat lo, an mine pawl kan thianfai ṭheh a ti. Cu a si tikah hin boruak hi Tonzang le Tedim ah hin a sosang vivo ding. Puite timi cu kan thei cia ko ih, CNF an din lai ih a nambat paruknak ka si a ti ih maw, amah kha cun Kupai nambat ah hin nambat paruknak ka si a ti. A si diar ve tukin a rel aw amah kha. Hualngo pacal a si ih tuah hin a huha thei zet in ka hmu. Hualngo kan timi cu Falam peng ah an um ih tu le Liam tlang tluan kha Hualngo an si. Cuihsin Tedim peng ah an um so ih Zimpi lam ti pawl kha, Zimte Zimpi lam kha. Cuihsin khinah Tonzang peng ah Bapi lam tiang a rak thleng cu Hualngo ram kha. Cutikah khan Hualngo pawl khan khami kha an run nei so ta tuah. Cu si tikah himi Puite le pawl hi khati khan ne an chia ih khati khan Ṭio hrut Tonzang khinah a lu tiang kha an rak nei so mi kha si. Curuangah an feh an vak ve rero lai ding. Cun lehlam ah ZRA le hi lam ah a thupte an rak lut ve tuah, a rak cangvai ve rero fawn. Cu a si tikah tuah an rak tong aw ta, an rak tong aw ta ih hmailam ah an tong aw vivo ding. Cucu, kan duh lo zet nain mah le mah thuthang ṭha lo, thuthang duh um lo zet cu kan thei rero lai ding. ZRA le himi CNA karlak ah timi kha a kan thei a ṭul ih tui Tonzang peng ih Tonzang CDF a si le, anih cu Zo ti aw pawl kha an si. Zo ti aw pawl an si ih Chin pawktu pawl an si. Cu pawl le CNA an ṭuai ih Tonzang khua an lak ih tuah ukchukzi an ti so rero. A si tikah Tonzang peng Cikha ti pawl kha a zaten Chin khut tangah a um ah a cang pante. Hmailam ah cu ziang bang ding ti cu kan thei lo nain tu lawlaw si ahcun Chin pawl ih uknak tangah a rak ummi si. Cumi kha, tlangpi in kan theih tla a ṭha tiah cumi cu kan run rel ta a si cu. Ok. A si le, nang khuilam na kop ding? ZRA lam na kop ding maw? CNF, CNA, CDF Tonzang lam na kop ding. Khakha minung ti cu kan thinlung kha a rung um hngal ding. Kan rel duh lo hmanah khan a rung lang hngal ding. Cu a si ruangah khan himi ih an thuanthu hi malte cu zoh ta a ṭul. CNF, CNA ti pawl cu, rel tam a ṭul lo, kan thei thluh zo. Rel dingmi pakhat ummi cu ZRA a si. Himi ZRA hi khuilam mi an si? Chin miphun an si maw, Kawlram mi an si maw, India mi sawn an si timi kha kan thei a ṭha. A taktak kan ti ahcun himi ZRA pawl hi India ih ummi, Zomi an ti aw ve, India ummi Paite pawl an si. Asinain hitawk lam ih Tonzang le Tedim peng lam ih anmah Zomi an ti aw ve ih Paite pawl thawn kha minung kha an cawk aw polh tikah khatawk ah khan a Zomi Revolution ti vekin an von ti ih India cozah an do ih cuihsin India cozah in, hnaihnok maimai hi pawl hi cu hitin a zate thah thluh le cang thei si lo, curuangah territory kan ti, ukcu ih neimi pakhat te pek uh si an ti, an pek ih cuticun an um. Cutawk ihsin hitawk lamah khan nemi an cheh tum kan ti ding maw, ziang si maw, anmah Zomi a Zo ti aw vemi umnak Tonzang le Tedim peng ah khan an ra. Himi rambuai hlan reipi si zo, an ra ih meithal an keng ih an vak ṭheu. Cule an tuahmi cu Tonzang peng ah bing an cing. Tonzang peng ih Bingcing tathi pawl, milian pawl kha ZRA thawn a ṭuaimi lawnglawng an si. Cuti vek milai cu an si. Ih cule hi lam ih tui kan timi CDF Tonzang kan timi kha a taktak kan ti ahcun himi Zomi Revolution Army kha Tonzang peng le Tedim peng ah khan an zate an rak duh ve ce lo. Amah dita khan a leiram neitu kha miphun kha an rak, Tedim peng ah hin kan theih ding ahcun hrinhnam hi 10 lai an rak um ve. Tedim le hi Tonzang ah hin maw, 10 lai an rak um ve. Cumi ah khin khimi Tonzang lam ih pawl kha Zo timi kha tattat an um. Zomi si lo in Zo timi tattat an um. Himi Zo pawl hi Chin timi a pomtu pawl an si. A theih aw zong a ti a si ahcun khinah Phaitu lam pawl an si, Iyo pawl kan ti ṭheumi pawl kha an si. Tuṭum ih CDF Tonzang kan timi tla hi anmah pawl kha an si. Anmah pawl in hriamhrei kai kha an ding ve ih hi pawl hi ZRA duh lotu an si. ZRA ngaih lotu kha an rak si. Cutikah a hlanah cun an ti ngam lo. ZRA ti pohpoh, an duh le an beng, an duh le an sit, khatiang an rak tuar dah. Kha kha tu ah hin, hi lamah khan, hi vek ram a hung buai tak ah kha cun, hriamhrei bun in CNF ih kut tangah an lut ih CNF thawn ṭuai in khatin hna an rak ṭuan ih kan nung kum ah khan Tonzang khua kha an lak thei. Tonzang khua an lak lai ah kha khan ZRA pawl an rak um ko cu. ZRA pawl zianghman ti ngam lo, an tlan kha maw, Manipur ah an tlung lo. Asinain tu ah neta nuam tete an ra sal ih himi Tedim lamah hin, hi lamah le anmah rak support tu kha rak um ve thotho tikah, awl zong ka sim seh, Tedim peng ih Tuithang khua ti vek pawl khi ZRA pawl ih umtamnak khua an si. Cu si tikah hi pawl hi ZRA hi cu a ngaingai kan ti ahcun an piankeuhnak kha Chin ram a si lo. Cun Chin mi tla an si lo. Annih hi hi lam mi an si. Asinain khi lam mi kan ti tikah Zo hnahthlak, Chin hnahthlak kan ti ve thotho tikah, asinain himi Zomi pawl hin Chin timi lungawi an duh lo so kha maw? Chin timi a huat in an hua bak. Kannih cu Chin kan si lo, kannih Zomi si a ti bak tu khalah US kal va zoh awla khavek thinlung nei pawl an si cu. Cumi pawl le Chin a pomtu Tonzang CDF kan ti pei kha pawl kha tu ah an rem aw lo ih Tonzang kha Chin pawl in an la thei. Curuangah nang kha Chin timi na pom maw? Zomi timi pom sawn si na si. Timi tla kha ruah ding a hung um so vivo cu. Kei cu ka ti ṭheu ih tu ṭum kan ram buai hi Chin mi ih kan vanṭhatnak pakhat cu Zomi pawl an tha a nem ih Chin pawl tha an cak. Zomi khi kung ih Chin khi yoh ih timi hi tuiṭum ih kan hlawknak a si tiah keimah tein ka ruat ih ka ti ṭheumi a si. Cucu a si ruangah himi thu hi kan zawhpiah vivo lai ding ih Puite an that nain a thi lo, a lungkim lo, phuba a la leh ding. Cun a pahnihnak ah Falam khuathar thu ti a si. Himi thu hi kan nunglam ah a sawngpa in ca in kan ngan ṭheu zo ih a hlanpi sin khal kan nunglam 2010 lam ah kan rak aupi dah zo ih Falam khuathar kan din a ṭul si. Falam khuathar, Falam industry zung kan ti ding maw, semu zung miudaw kan ti ding maw, kan din ding tiah khan kan aupi ṭheumi a si. A rei tuk zo. Cumi hnuah NLD san ah khan kan nung 2015 20 karlak NLD san ah khan Bualpi khua ah khan an rak to ciamco ih, sinain kha kha dan in a duh lo timi thu ruangah khan ṭhiatbal ṭheh a si. Ih khami khati khan a um ih, kha kha cu Falam ih utit a si lo, kha cu anmahte tuahmi a si. Asinain tuah khan Falam khuathar timi ziang ruangah a rung suak lala kan ti a si le cu, tui kan Falampi cu a siat zo cu teh. Falampi um nawn lo ruangah a si. Kan Falampi hi a hlan vekin khua tung ding le ding ti hi sim thei a si nawn lo cu. A siat zo, a um nawn lo. Cu si tikah Falam a um nawn lo cun himi Falam peng ih hrinhnam 11 kan fun khawm awknak hmun kha a um nawn lo. Falam ṭong kan hmannak, Falam ṭong production a tuahnak hmun, Falam saka ṭhok lo zi ni a um nawn lo. Tikah kan Falam ṭong khal hi a hlo thei, a hmangtu an um nawn vivo lo ding. Hrinhnam 11 sungah Falam ṭong mai takpi ṭong ih a hmangtu hrinnam cu pathum an si. A dang kha cu anmahte ṭong an nei cia, takpi ṭong an nei ṭheh. Hi pawl rak fun khawm ih Falam ṭong thiam ding ih kan rak zirnak cu Falam khua kha rak si cu. Falam khua tlawng kan kai, Falam tlawng kan kai le Falam ṭong kan zir. Cutin kan ṭheh ih kan thiam ih kan Falam tlawng kan kai hnuah Falam ṭong kha kan thiam. Kan thiam ih kha ti khan Falam ngainatnak lungput kan nei. Falam ih kan khua si timi lungput kan nei. Kei ta Falam peng ih khuate mi ka si tikah Falam ah tlawng kai lo sehla ka hrangah Falam timi a dik ve nei lo cu. Falam ṭong tla ka thiam lo ding. Cu si tikah Falam kha tlawng ka kai ruangah kha tawk khan Falam ṭong ka thiam. Falam ṭong ka thiam ruangah Falam tla ka ngaina phah ih cutin Falam ah phun 10 vek an on on tikah vuan ṭhat vek an on lut sal ih kha ti khan Falam kha kan Falam mi ṭong calai production tuahnak hmun a si, cetzung a si. Kan ṭong rial suahnak cetzung a si. Curuangah Falam ih khuate lam ihsin takpi ṭong ih Falam ṭong a hmang lo hmuahhmuah kha Falam ah tlawng an on kai tikah kha tawk sin Falam ṭong kha a tam le mal an rak thiam. Cutin Falam ṭong kha a rak darhmi si. Cu si le tu ahcun khami kha um nawn lo cu. Falam ah tlawng kainak um nawn lo pi. Falam tlawng an um nawn lo, Falam ah zung kai ding um nawn lo. Falam fehnak ding zianghman dik ve nei nawn lo tu ah. Falam kan feh nawn lo, Falam dik ve zianghman nei nawn lo. A cem. Curuangah himi tu ih nauhak pawl kha kannih tiang cu a poi lo pante. Tu ih a ra lai dingmi ṭhangthar pawl, khuate lam ih hrinnam Falam ṭong, takpi ṭong a hmang lo pawl hrangah Falam ṭong thiamnak ding zianghman a thuhla um nawn lo. Cuticun Falam hi kan fun on thei nawn lo ding. Khatin kan kuai vivo ding. Falam lawng kha si dah kho maw? Kalemyo lam khalah khan kan kuai vivo ding. Himi hi Malaysia, USA, Australia tiang a hngawng a va nei ding cu. Khami kha kan hmuh cia ruangah Falam khua hi tipin a hloral ding a si tikah cun hrinnam 11 hon fun khawm awk salnak ding Falam hminpu in security a ṭhat deuhnak hmunah Falam khuathar ding sehla timi ruahnak kha a rak um. A hlan ih a um ciami kha cu Senhmuh Zung Myodaw ti si. Tu cu Senhmuh Zung Myodaw ti kha a si nawn lo. Falam miphun hlo lo ding ih kilhimnak emergency khua si, emergency myutit si. A zi paw myutit vek a cang cu. Khami kha thu kan ruah nasa a ṭul timi kha hi hmun ah hin kan rel tel phah a ṭulmi si. Cun a pathumnak ah cun Mizoram ah Chin refugee pawl hi thlah zalen maimai a ngah nawn lo ti thu kan rel ding. Himi hi mizan Mizoram acozah House ah an tokhawmnak ah budget thlirkhawmnak an neihnak ah khan hinah opposition lam in thu an sut tikah CM Pu Lalduhoma in a rak simmi ṭongfang a si. Ih Chinram Kawlram a run buai tak ahcun Chinram ih kan unau pawl harsa in an um ih cucu hi lamah bung le bel, hmun le ram, hni le puan i nei tete in kan rak zoh ih, kan zoh thei tawk in kan rak zoh khawm ih, cuticun hmunlam riahnak ding tla kan pek ih, asinain Chin refugee hrekkhat hi kan pekmi hmunram ah an um duh lo ih, anmah ih duhnak kip ah an vak ih, thil ziangkim reng mai hi an rak tuah ih, sumdawnnak citinkim tla an rak tuah ih, cuticun an duh le an tlung, an duh le an suak, anmah ih thu thu in an um ih, refugee pakhat ih um ding dan vekin an um nawn lo ih, cumi ih a hngawng cu kan ram leilung parah kan society sungah buainak eng emaw neuh neuh a suah phah a si. Curuangah hi Chin refugee pawl hi tuihsin thok cun kan strict hrang ding, duhtawk in lut suak ti vek, mai duhduh ih vak ti vek kha a ngah nawn lo ding, tiin kha a rak ti. Hihi mani tini lam ih Vanlalsailo ih ṭongmi thawn kha a nai aw zet ih party khat tla an si ih Vanlalsailo ih ṭong hi effect a nei tengteng ding ti kan relmi a si. Tu ah hin effect cu a rak nei thok cu a si. Hihi House an rel khawmmi cu ticun CM pakhat in gentleman takin a relmi a si. Lehlam ah kan ti a si ahcun khi YMA ti vek cun khati tlukin an gentleman lo ding. YMA kut ah a thleng a si ahcun YMA cun mi an thawi men ding, a that tla an that men ding. Kha vek khan si i, himi hi kan Chin refugee rangah malte cu thu kan ruah phah cu a ṭul ti kha a lang vivo kan ti pei cu. Refugee kan si kan ti, unau sungkhat hnenah kan von ben kan ti, kan lungawi zet nain lehlam ah anmah ih mitkem zawng le ziangziang si maw kha khua kan rak sa pang mi tla um ding i, cumi pawl kha tu ah hin amah ram leilung in effect kha a nei thok thlang si timi kha kan theih a ṭul i, India sorkar takpi cun, India Central sorkar cun Kawlram le India ram karlak hi thirhling thawn hruang kulh ding an ti zomi si, budget tla tlak zomi si, a thok tla an thok zo. Bangladesh karlak ah tla cu an tuah zomi si. Cutin Mizoram kha an tuah so vivo ding, hinah Nagaland lamah, Manipur ah, Nagaland ah khatin an tuah so tummi kha si. A khami rori kha tuitum i Pu Lalduhoma te party hin an von feh i, hinah Central ah a hei ti lawmmam cu a ṭul lo ding a, hi vek cu a ṭul hrih lo ding kan ti men pei cu, an rak dil kan ti pei cu. An rak dil i, zawn in ruat tuk i, in rak dil sak kan ti pei cu, a nuam lo ding an ti. Cucun tu hi malte an pause kan ti cu, an cawl hrih kan ti pei cu. Khami a project pi cu an phiat si lo nain, cumi an von dil tak ahcun, cumi dilnak kha an ngai poimaw an rak cawlmi a si. Khatlukin leilam unau pawl hi in rak ruat ko. I kanmah lam ihsin kha, kei cu Mizoram ah ka tlan lo cu, ka tlan lo tikah Mizoram i a tlantu pawl ziangtin si nan um, nanmah nan thei aw ding cu. Kei cu mi ram ah ka tlan duh lo. Ka cang ka si, ka thi le ka ram ah ka thi ding ka ti pawl ka si. Keimah te hi nain ka tuamhlawm aw thei ko, ka kilkhawi aw thei, ka ti ve top mai. Ka tlan lo. Unau sungkhat an um. In ko rero ko, ziang si tu tiang khan na to ring, rak ra thlang an ti rero. Ai, a ngah lo. Pacang tiltial hinah ka um ding ka ti. Khua ka lum ding, sutpi ka pawk ding ka ti. I, khi lam i a va tlan unau pawl, ziangti si khua nan sak dan. Nanmah te kha nan check awk ṭul cu. Mi khua le ram ah nan tlan ta cing cu, mi duh zawng le mi mitkem lo zawng ding khan um thiam kha rak ṭul ding timi kha. Tuzan ah hin, himi tusun ah hin a thar in theihter sa a ṭulmi si. Ziangruangah mizan ah House ah thu an relnak ah khan a ra telmi si. Cu si tikah, a cui Falam khua cu khui ah kan tuah ding ti kha si. Keimah i ti dan ah cun khaitawk Kalemyo kiang i kan Falam peng Bualpi hrawng, Cangai par hrawng kha ka ti ṭheumi kha maw? Khami hrawng ah khan kan tuah pei ti kha kan ruat. Upa pawl kha cu an ruat. A ngaingai ka ti ahcun himi hi a har tuk lomi si, tuah a theihmi si. Khi dan in khunpi chet ngah theimi si. Tuah miumi miupha pawl in lungkimnak in caan ngan ding i Naypyidaw ah wanzi zung ah kan ṭin a si le cu khati khan dan vek an zoh ding in an pass men dingmi kha si. A har lo lo lo. A si le khawlawmaw kha a har lo i, asinain kan ngah tikah ziangtivek pungsan in timi kha, khami kha a har sawn. Kan ngah tikah minung tam tak cun tui Falam khua i a ummi pawl kha inn hmun an pek ding i khati khan inn sakter sal ding ti vek hrawng kha, kha kha kan sikuzinmi cu si. A dik ah cu a si ko ve. Falam inn neitu, Falam inn thawng su si inn neimi hmuahhmuah kha pawl kha hmun le ram pek sal ding an si. Asinain keimah ruah dan ahcun tu kan tuah a si ahcun kha vekin inn hmun pakhat hnu pakhat zem ti vek kha si nawn loin khimi housing building pungsan in taihdan kan ti pei. Rangoon lam i an sakmi taihdan tete pawl vekin kan sak ding. Ṭhat nga ṭhat ruk a dan lei in kan sak ding i khatawk ah khan a khaan kan phuai si ding i cumi a khaan kha Awngbali an hnaih ding. Falam khuadu khuapa pawl awngbali an hnaih ding khatawk ah anmah an hnaihmi ah khan an um ding. Cutin kan tuah a si le cu taihdan pi 200, pi 300 sau taihdan pali nga kan sak cun a ṭheh ko cu. Ni ya ei lo, tuamhlawm awl, ziangkim awlte si. Asinain khami kha a rel awl nain khati a tak i kan un tuah ding ti tikah khan Falam mi hi kan lungrual lo ṭheu i tunah kha phunphun a si. Cule Tui ram sung ih a rak cangvai rerotu pawl khal khan kanmai thu lo cun Falam peng sungah cun zohman nan kut nan thlir thei lo, nan ke nan khai thei lo ti kha rak si ve cu. Cu kan nau le pawl hi an pa ve ngaingai. Kanmai thu lo cun Falam peng sungah zohman nan kut nan thlir lo, zohman nan ke nan khai lo ding an rak ti ve. Cumi karlak ah khan himi hi idea pakhat a si, kan ṭhansonak ding le a bik takin a hleice in mitu ka rel zo bangin Falam hrinnam 11 kan fun awk thei salnak dingah emergency a zipawi a ṭulmi thil a si. Curuang kan tuah tengteng ding timi kha idea a si. Cucu kan hlawhtling ding maw, tling ding lo cu kan thei lo ih, khati khan idea cun a rung um ih, cucu a si ih, nan thei phahphah zo ko ding. Cucu hmailam ah ziangtin an tawlrel ding ti cu kan thei ve lo. Kei cu a reltu ka si ṭheu ih, a tak ih action lak ding tikah khan thil harsatnak tampi tla um ding ih, a ṭul dan ih zirin, kan ti vivo le cu thil cang theimi a si. Ziangruangah tile Falam hrinnam 11 hi Falam khua hiti vek ih a hloh lanta ahcun kan ṭhen aw tengteng ding ti kha zumhrel ding a um lo, theih cia bak si. A ol zawng ka ti a si cu Rangoon ih Falam pawlpi Ziangkung hman kha hmailam ah cun mu le mal a nei nawn lo ding. Ziangahtile Falam in funkhawmtu Falam khua um nawn lo cu te. A um nawn lo cu kanmah hrinnam cio a feh ding cu si ko cu. Khati kha si men thlang cu ruangah, lunglen za ngaingai a si. Kei cu ka lunglen zet cu Falam, oh, Falam khuasuak ka si lo. Falam ah inn le lo ka nei lo, hmun le ram hi zaphak tiat hman ka nei lo. Asinain Falam hi ka rak duhdawt ve ciamco hi, ṭul lo pi in ka ti men ding maw? Keimah thawn seng lo pi in Falam hi ka rak duhdawt ve ciamco. Falam thu hi ka rak au ciamco ve ṭheu hi. A Falam khua tak pawl in Falam khua siat ding hi an poisa lo lawlaw. A keimah Falam khua lo mi sawn in Falam khua siat ding ka duh lo. Falam cu e kap hlah uh maw, Falam kha cu ka tin um ko seh, tiah au rerotu ka si. Cuti kan au tikah khan, hi cu ralkap lam a ṭang si, ti vek ringri tla ti kan tong sap bai i, cuvek cu kan si. Sinain, kan au thei tawk cu kan run au hrih pei i, mifim pahnih khat, thuruat thei pahnih khat in an rak um pangah, tiah himi thu hi, tuzan ah khan, ka rak telhnak si. Cun a palinak ah UFC fighter Joshua Van in ziangruangah lenak a luh tinten Kawlram thantar a hmang ringring timi kha an run sut ih, mizan lamah khan a lehnak kha a um. Cumi a lehnak kha Mirang ṭong tla nan thiam sawn ding ih, rak ngai le uhla video clip tla a um. Keimah ih tabaw ka poh thei sun ahcun, i di maw ka thei lo nain, keimah ih tabaw ka poh thei sun ahcun, a dik ko, US cozah ṭhatnak ruangah US ram ah hin citizenship ka ngah ih, US milai vekin ka um ko, tu tla, hi nai sin ka thong ih khatin ka lekmi si. A dik ko. Asinain himi US in pekmi citizenship hi, ziang ka ti ding, keimah lam ihsin upadi thlun thei lonak maw, ziang ziang si maw, pakhat khat a rak um pang a si ahcun, in delete thei ringringmi si. In lon sal thei ringringmi a si. Rammi sinak kha in lak sal thei ringmi ka si. Asinain Kawlram timi cu ka pu ka pa san ihsin kan ram leilung a si. Kawlram ih landlord ka si. Landlord ka si ruangah Kawlram mi cun ziangtik hmanah rammi ka sinak kha an hlon thei lo. Curuangah Kawlram hi a ṭha maw, a sia maw timi kha a thupi a si lo. Ram a sinak kha, cumi hi ka upat ruangah khami a thantar kha ka sin ih ka cawisannak si ti khan a rak phi. Hi vek thotho in, Aung La N Sang, kan unau kan sungkhat pa kan ti pei cu, Aung La N Sang tla khan himi Kawlram thantar kha a hmang ve. Cuvek thotho in khi nunau nu, Kayani kan ti pei, Kayani Veronica, nunau thongcak zet nu kha, khami Veronica tla khan himi a hmang ve thotho mi thantar hi. Cun si mi hrekkhat atu ih cozah duh lotu pawl kha cun a ziang si vek cu an hmang rero ih, himi ruangah kanmah dothlennak lamah in tel lo tinak um si ti vek phun khin an vuivaimi tampi theih ding a um. Asinain anih ruahdan kha cu A himi 21 dothlennak ti vek lam kha anih khan an ruat lo. Anih ruah dan ahcun himi hi ka pu le pa suahkehnak ram ih tu lawlaw si an hman laimi thantar a si. Kei hi mi khua mi ram ah ka um ih ziangti khop in hlawhtling in, ziangti khop in mi cawisan khal va tong khal nung la, ni khatkhat ahcun an duh lo caan ahcun in dawi suak theimi si. An duh lo caan ahcun in hlon men dingmi ka si. Rammi ka sinak tla hi an duh le cu an zuk ding theimi ka si. Asinain himi Kawlram cu ka pu le pa san ihsin take native people kan si. Take landlord kan si. Curuangah himi hi keimah ih thantar taktak a si timi theihnak parah an hmangmi a si. 2021 kum ih revolution thawn zianghman a seng lo. Khami kha kan theithiam ṭheu lo ih minung hmuahhmuah hi kan mai lam ah in hui thluh hi kan tum ih kan hui thei lo le, lehlam na ṭang maw si ti thah hngal ih kan duh men ih khami milai kan si cu a mak ngaingai si tu lai kan milai hi kan umdan hi maw? Cu a si, Joshua Van kha tuṭum hi a cang ṭha zet, Japan pa thawn a ṭhuat aw. Japan pa khan a ngam awter ve cu, nang, a thei ko cu. Hi bang Kawlram ih ṭukṭak ih refugee va tlan men. Ka neh ko ding ti vek pungsan khin, Japan cu mi zohniam khan hmang ve cu maw? Cu a van ṭhuat taktak hi kha. Neh ko. Pathian zarah, Pathian in a umpi, van van. Tu puai thum set ṭeh neh zo. UFC ah puai thum set ṭeh neh zo. A hmakhua ṭha zet. Cumi rualrual in Kawlram ih UFC mintami hminthang hmel ṭha zet. Muiku khan a duh si cu maw? Muiku thawn tla an nei aw thei men cu. Curuangah Chin fala pawl kha nan to men a ngah lo. Chin fala pawl nan to men a si le cu nan to men sungah Van Van kha Muiku in a thiar lo ding. Curuangah Chin fala pawl zamro te cangvai uh. Joshua Van hrang ih hnakruh ṭha si dingin nan hmin pe cio timi kha thunuam rel phah in ka run telh duak duh a si cu. Cun a pangannak kan feh ding. A pangannak thuthang hi cu Kawlram ih dothlennak a tuah rerotu pawl hrang ih a thlum zetmi, duhnung ngaingaimi cu thuthang a si ding tiah ka ruat ih. Ziangdang a si lo ih, a hlan ih Philippine tamra rak ṭuantu Mister Duterte kha ICC ih thupeknak ruangah tuni ah Interpol timi International Police pawl in amah, amai ram Philippine airport ah an rak kaiter ih tu hi lockup ah an ret. Ih a case an kaihnak san cu tamra kum 10 a ṭuan sungah khan a ram sungah khan rit theih si drugs kha nasa tukin drugs addict kha a um ih cumi kha a thianfai. Cumi kha campaign, election campaign ah khan a promise a si. Amah hi a hlanah Myo Won pakhat a si. Cumi ihsin a ra piangmi a si ih, election thantar ih a hmanmi cu kei nan hril a si le cu kan ram sungah drugs tivek rit theih si um lo dingin ka thianfai ding, a ti. Cumi kha mipi in an rak duh ih, cuticun president ah a tling. A tling ih a tin vete khan mipi pawl promise, election promise vekin a ram sung ih, Philippine ram sung ih drugs zuarnak hmuahhmuah, drugs zuartu le drugs sumdawng pawl hmuahhmuah kha an thianfai thok. An thianfai ih minung kha tusun lam ih an rel dan a si in vek a si ahcun minung 30,000 lai kha an thi ti si. Himi ruangah hin. Ziangtin an thi ti le cu a cian ve tuk ih himi hi drugs a zuar si, himi hi drugs thawn a hnamhnawih si pa hi timi nan theih hnu cu kap that ruah lo men uh ti vek hrawng kha si cu an kai ih court ah khan luhpi in ṭha tein thusit ti vek kha um lem lo. An kai ih that ruah lo si ko, palik pawl kha. Khatin thu a pek. Cule palik lawng si lo in a leng ih gunner pawl kha, meithal tama pawl kha sang ih khati khan an tuah ti si. Khami kha ICC zung ah khan case kha a va thleng. Cumi case a va thlengmi kha ICC judge pawl khan an zoh ih, aw, himi cu kaih ding a si, ti Thu an ṭhen cat ruangah tuṭum hi amah hi Hong Kong ah a va tlawng. Hong Kong a va tlawnnak san cu Hong Kong ah khan Philippine mi khan hnaṭuan an tam tuk. Cumi pawl a va vehvai kan ti pei. Vehvai ti tikah vehvai men cu si lo ve, amah i atu ah hin a fanu kha duh tamra a si. Tamra kha Marcos Junior maw? Ferdinand Marcos i fapa kha si. I duh tamra kha tu i Duterte fanu thotho si. I amah hi tu hmai a ra dingmi a ṭhen luat ရွေးကောက်ပွဲ ah khan a va piang tummi si. Candidate a tummi a si. Khami hrangah khan vote hawlnak tiah Hong Kong ah khan a va feh i Hong Kong i a ummi amah Philippine hnaṭuantu pawl, luktama pawl kha a tha va pek i a va cibaimi si. Amah khal in a thei cu a thei ko. Himi a feh hlanah in kai a si le cu, ka ngam ko, ဥပဒေကြောင်းအရ ka ရင်ဆိုင် ding. Pacang a ngammi ka tuahmi si, ka khua le ka ram ṭhatnak ding ka tuahmi a si. In duh le kai, ka fight ve ding, a ti ve ko. Cutin tusun kha a rak kaimi a si i, himi thuthang hi cu Kawlram i dothlennak rak tuah rerotu pawl in an duh zet in a lang i, anmai ruahnak ahcun hiti a si ahcun kan Kawlram i kai dingmi pawl tla kha an kai hluah lo mai ding ti hrawng kha a si. Kan sunmang cio pante maw? Asinain kan hngilh lo dingmi pakhat kha kan nung i Argentina i khawhni thu an suahmi ah khan kai ding cei in ah khan kan pinu le Pu Ṭhin Caw tel ti kha hngilh lo ding maw kha kha? Kai ding cei in an tel so ko. Kawlram i ralkap pawl, ralkap hotu pawl kai ding timi thu ah khan 2017 kum i thu kha si cu maw? Kha tawk i Bengali pawl a lung a lei i an tlansuahnak thu kha si. Khami thu i thubuai ah kha cun kan pinu kha a awk ve tlat. Kan pinu a awk i culai i president rak ṭuantu U Ṭhin Caw tla kha rak awk timi kha kan lungawi rualrual in khami kha kan hngilh lo pei timi kha ka run sim bet duh a si cu. Awle. Cun a paruknak ah kan pu bik tulai, kan pu bik Pu ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် kha Russia le Belarus ram a tlawng i, cutawk ihsin hlawhtlinnak tampi thawn hlawhtlinnak thantar kengin a zarhpi ni ah khan tamten in thleng sal. Cutawkah thuthang latu pawl in thu an suhnak ah khan thu tampi cu a rel ko. Kan hmailam khua a eng zet. Russia hnen ihsin bomnak tampi kan ngah thei ding. Curuangah lungrual tein kan feh thiam a si ahcun, kan hma khua, Kawlram kan hma khua a eng zet a si, ram ṭhangso ah kan tuah thei ding so khaw tiah a rel. Cumi lawng si loin thu tampi a relmi um sung ihsin pakhat, tlangpar hriamkaibu pawl message a pekmi pakhat a um. Cumi hi malte zoh tlang sehla. Ziangah ti tile tlangpar hriamkai hotu pawl kha amai ṭong dan ciah si le cu, မင်းတို့လိုချင်တာကိုပဲ မပြောနဲ့၊ ဖြစ်သင့် ဖြစ်ထိုက်တာ ပြောပါ၊ တကယ့်လက်တွေ့မှာ ဖြစ်နိုင်တဲ့အရာကိုပဲ ပြောပါ၊ ဖြစ်ချင်တာကိုပဲ မပြောပါနဲ့။ ဖြစ်ချင်တာကိုပဲ ပြောမယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်လည်း ဖြစ်ချင်တာတွေ အများကြီးပဲ a ti. Cu si, kannih dothlennak lam uar pawl cun le, thuphan si, thu lo lak hi cu zum ding um lo kan ti lala ko ding khami kha. Cucu zum ding le ding lo kha cun minung parah a mu ti. Kei cu a ṭongmi kha sim ding kha ka ṭauvan ding ka ruat i. Cu si tikah kum 70, kum 80 zik lai kan do aw i ram sungah ram ṭhangso ding tuah thei loin kan that aw rero i ram kan siatsuah rero. Himi hi a san dik tak cu ṭhate kan zingzoi a si ahcun mitui a relmi vek kha si. Kanmai duhnak zawn lawng kha kan rel cio ruangah a si. Kachin in amai duhnak lawnglawng a rel, Shan in amai duhnak lawng a rel. A dang khal kan ti pei, a dang kha cu Karen khal in amai duhnak lawng a rel. Ngaingai kan ti ahcun Kawlram tundin hmaisa bik tu hi Kachin, Chin, Shan, Bama pali lawng si. Mun ti vek, Karen ti vek an tel lo, Zakhain ti vek zianghman an tel lo. Ngaingai kan ti ahcun hi Kawlram Pi Thawng Suh timi hi, himi miphun pali lawng ih dinmi si. Cumi si a hmaisabik ih rambuai ih tuah hmaisabik tu cu Karen pawl an si cu. Anmai duhnak lawnglawng an fehpi. Ka ram hi, himi ram hi ziangtin ha ṭhangso dingin kan tuah thei ding timi lam si loin, kei cu cuvek ka duh, cumi ka ngah lo le cu ka do ding ti pawl khan an fehpi. Cuvek thotho in an feh ṭheh tikah zohman cabuai parah remthu an rel thei nawn lo. Hi hmun ah zo fim ih zo aa timi kha cu kei cu ka rel lo ding. Amah lawngte Khrihfa kan si ruangah ṭongfang pakhat mi te rel ka duhmi a um ih cucu ziang si ti cu, mi in na duhmi tuah dingin na duh a si ahcun mi ih duhmi kha rak tuah aw ti si. Bawi Jesuh ṭongkam si. သူတစ်ပါးက မိမိအပေါ်မှာ ပြုစေလိုသည့်အတိုင်း သူတစ်ပါး၌ ပြုလော့ ti kha si lo maw, Kawl ṭong cun? Cucu si, thu hi kan ruat nasa cu a ṭul ding ka thei. Ram hi tluk a buai ih hmailam kan feh dingmi ram umdan hi kanmai duhnak lawnglawng a tak ih a cang thei lo dingmi thil parah sikku kan zin ih khatin kan feh a si ahcun, ziangtivek chance ṭha, ziangtivek ih ram leilung ṭha nei khal nungah ram innhnen pawl ih ketang ah, ram innhnen pawl ih sitsuk sitsoh mi bang lo ringring ah khan kan ding ding. Curuangah tulai santhar mino pawl thu ṭha tein ruat uh. Na duhnak lawnglawng kha fehpi hlah. Rampi ṭhatnak ding kha fehpi aw. Khami kha kan pu bik ih ṭongmi a si. Kei in khati zawng ka hmuh dan te kha ka run lo hlawm ve. Cucu a si. Cun pakhat le ahcun, dothlengtu mipi hrangah cun, tadin ṭha lem lo tla a si men ding ih, asinain rampi ih an tuahmi cu a si ih, ziangdang si loin a rei hlanah Kawlram ralkap in Myanmar Tatmadaw kan ti pei cu in amah tein van parah cuduh a thlah ve thlang ding ti kha si. Amah tein private satellite a nei ve thlang ding. Cumi satellite thawn van ihsin a zoh ding ih, khatawk ah khan a duh le khami satellite ah khan thil a phunphun a bun ding ih, kan phone line pawl tla khatawk ah khan a control thei. Internet line ziangkim khal kha khatawk ah khan a tuai cih thei ding kha a si ih, lehlam ah cun ram hrangah thil ṭha zet a si ih, lehlam ah dothlengtu tuah rerotu pawl hrangah cun, thil ṭihnung zet pakhat ah a ra cang ding. Zianglo tile, leitang ih kan cangvai dan hmuahhmuah kha, ziangkim kha, khatawk ihsin record kha an tuah thei ding. Tu khal cu an tuah thei ko, tu khal, phunphun in cu van parah drone kha zam rero ko. Asinain amah satellite ngaingai kan ti a si ahcun, a sin min thlang pan tete, satellite ti tikah cu, cuduhpi kha si tikah, kaba kha a pat ve ding cu, kaba kha a pat ve ding ih, kaba pat ihsin, khatawk ihsin information pawl kha Kawlram ih data khan a ra lut thlang ding. Cucu a si. Ṭhansonak tum zet pakhat cu rak si. Russia nih pingia ih hmang ding a si. Tutum ih, pu le pawl Russia an tlawn cu thil tam zet, thil ṭha tam zet ram hrangah khan an tlunpi ih, cumi sung ihsin himi pawl tla hi rak telmi a si. Cule pakhat, ṭha zet ka timi cu Russia le Belarus ah khan ziangmi si an lungkimnak, lungkim tlangmi pakua an nei, pakua sign an nei, agreement pakua an nei. Cumi sung ihsin pakhat ka duh zetmi cu Kawlram ih, Kawlram tlawng pawl ih an pekmi buaih lethmat kha Russia ah khan recognize a ti hmat piuh ding ti si. Belarus khalah cu thotho. Cuvek thotho in Russia ih buaih an pekmi kha Kawlram ah khan lekhan ding, ti hmat piuh sak ding. Tu cu Kawlram ih kan ngahmi degree pawl hi US vek an thlen tikah in lekhan lo cu maw? Lekhan sak duh lo, ramdang ah zohman an lekhan duh lo cu. A sin a niam ding tiah an ṭuat ih, an ram ah khan ziangziang si maw, malte zir sal a vek a ṭul ih, an ram recognize ngah thei dingah khan kum khat kum hnih kha tin nan va kai bet ti vek kha rak ṭul su. Tu cu khami kha ṭul lo ding. Kawlram ihsin na ngahmi buaih lethmat kha, sipuai buaih a si, sipuai, saipiuyi buaih a si, saipiuyi, doctor, engineer na ngahmi kha Russia le Belarus ah khan na duh le hnaṭuan na siau cih thei, an lo recognize ding ti si. Khami kha lungkim tlangnak an nei ih, Himi tla hi thil ṭha zet a si tiin ka ruat ih, curuangah, leitlun ah hin kan zoh tikah, Kawlram a duhdawt ngaingai tu hi cu an um lo ih, cumi sung ihsin cu Russia tivek pawl hi Kawlram dinpitu cu an si. 2021 a thawk lam ihsin thawk kan zoh a si ahcun Kawlram ihsin diplomatic tantaman pawl hi an tlan thluh ih Kawlram acozah kha an duh lo ih Kawlram ah an um duh nawn lo. Asinain kum 4 a rei tikah cun tui kan pupa hin diplomatic lamah tampi hlawhtlinnak a ngah ih a tlan cia zomi pawl tla kha Kawlram ah an lut sal ih an embassy pawl an ong sal cukco ih cuticun ramdang ih a timat a piuh duh lotu pawl khalin tui acozah hi a timat an piuh rero tin a lang. Cun a bik takin tuṭum leitlun ih super power a simi Russia in Kawlram kha hi tlukin a duat ih a ko tikah khan himi hrimhrim hi, leitlun news ah khan a luahkhat nasa ih Kawlram kha an hmuh dan kha a hlan vek si loin tampi a danglam si timi kha, run rel ta ka duh ih, cuti zat cu a si ding ih, ziang va si khal le, ka YouTube channel, My World My Dream hi tha nak pek hram uh. In subscribe sak uhla, share uhla, like in pek uh. Rualpi na kiangkap na theihmi pawl tla kha Pu Thawng ih subscribe tuahsak dingin Pu Thawng ih channel kha rak sawm ve uh. A cang thei bikin thuman ka rel ding. Mi duhzawng si loin mi hrangih a ṭha. Chinmi pawl ih duhzawng si loin Chinmi pawl hrangih a ṭha dingmi si le vai pek ka tum. Thuman ka rel ding, thuphan ka rel thiam lo. Cumi cu, in theipi uh ti kha ka lo sawm duh si cu lungawi.